Cześć, z tej strony Adam, na co dzień prowadzę kanał Współrad, a wy oglądacie 13 odcinek naszej wspólnej przygody z grą Hogwarts Legacy. Znajdujemy się właśnie znowu na tym dziedzińcu, gdzie nas pokonano sromotnie, w sensie w wieży zegarowej ostatnio. Próbowałem się mierzyć z tymi uczniami, nie wyszło, więc robię odwrót i w tym odcinku pójdziemy na zajęcia z zielarstwa. Muszę iść na zajęcia z zielarstwa prowadzone przez profesor Garlick w szklarniach. W szklarniach już byliśmy parę odcinków temu, ale to nie szkodzi, bo zrobiliśmy tam jedną misję i to w sumie tyle. 250 metrów stąd, może coś odkryję ciekawego. Jak ja mam buty dziwne na sobie. Dajcie spokój. Coś okropnego. Kurde, a może Expelliarmus? Expelliarmus! No gdzie? Wiedziałem, że to się nie uda jeszcze zanim cokolwiek zrobiłem. Kurde, kiedy ja się Alohomory nauczę? Przecież tyle jest potencjalnych miejsc. Tu jest nawiedzona toaleta i rydka. Była wcześniej. A tu co jest? Ja tu byłem? Wybrukowany dziedziniec. Co to jest za miejsce? Przepraszam bardzo. 15 poziom. Revelio. Tu na bank powinna być strona Revelio, przecież przy tym. Incendio. Muszę wejść tutaj i rzucić incendio. No. Spoko. Co to jest za dziedziniec w ogóle? Gdzie ja jestem? Słyszałem coś? Levioso. Accio. Klucz Dedala. Widzę cię. Gdzie ty lecisz? Bo szczerze to nie wiem. Tam. Aha. Tu. Okej. Kolejny klucz Dedala do naszej kolekcji zaraz będzie. Dawaj. Kurde. Cały czas coś nie tak? Dawaj, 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 dawaj. O! Excellent. Super. Dobra, żeton domu z głowy. Porozglądajmy się tutaj przy pomocy Revelio jeszcze. Mało już jest takich miejsc chyba, co ich w ogóle nie odwiedziłem. A to jest już w ogóle zmierzch zapada nad Hogwartem. What are you up to now? No, w sumie to chodzę sobie. Droga pani. Gdzie ja kurde jestem? Ja pamiętam wybrukowany dziedziniec z filmu, ale troszkę inaczej to zapamiętałem. Revelio. No ale dobra, tu jest ten duży... Tu jest ten dziedziniec główny. Widzicie to? Tu jest wejście do Hogwartu główne. Jak sobie tutaj wejdziemy, to wylądujemy niedaleko, o właśnie, wielkiej sali. Sala wejściowa. Tu jest. No i super. Levioso. No. Weź tu przeskocz. Haha, niewidzialna ściana, nie wierzę. Błagam. Revelio. Ale przynajmniej strona przewodnika jest zebrana. Faktycznie jest wieczór.
Aha. Dobra, to idziemy na te zajęcia z zielarstwa. Look like you've seen a ghost. If only. Get away! All of you! Are they from the restricted section? No, and none of your business. There you are, sneaking past I me know. and taking dangerous books. They are from the restricted section. Yes, I mean, shut up. Enough! Here, perhaps you'll find sweeping the courtyard more productive. What, me? Use a broom? Not to fly? That is what I said, and let this be a lesson to all of you. Off limits means off limits. Matko, to Scribner to się pojawia wszędzie. Muggle. I got a look at one of them. Saw something about the Shouter's curse. I did. Oh, shut up. Ha. Uroczy jesteście. Wszyscy. Idziemy sobie tędy. I don't send many owls to myself, but it is nice to get them. What? Don't look at me like that. I'd like to send owls, but I have no one to write to. There are a few students here I'd like to send a howler to. No one sends me owls. Can't remember the last time I got one. Not even on my birthday. Owls fascinate me. They have a lot of responsibility in the wizarding world. Imagine all the walking we'd have to do if we didn't have owls to deliver our post. I almost bought an owl in Diagon Alley. Went with a cat instead. Odd-coloured eye, and it quite appealed to me. My mother sent me a howler after I got a paw on my transfiguration owl. Without a doubt, one of the most embarrassing moments of my life. I sent a love letter to Imelda Reyes once, but I think she thought I was making fun of her because she's been rude to me ever since. When I said she was outspoken, I meant it as a compliment. Chyba nie gadacie ze sobą tak naprawdę. Off on another adventure, are we? Dziedziniec wiaduktu. Mamy nowe miejsce na Fiu, przynajmniej tyle. Mogę to podpalić? Incendio. Mogę. Jest jakaś zagadka z tym związana? No chyba jest, na to wychodzi. Revelio. Tu kolejne. Incendio. Revelio. I nie ma tutaj żadnej strony, co ciekawe. No dobra. O proszę, gdzie my jesteśmy teraz? Tu w sali głównej. Idę znaleźć jeszcze klucz Dedala. Gdzieś tu jest. Nigdy nie są zbyt daleko. Aby mi się przydał. A co tu jest? Tu nigdy chyba nie byłem. Revelio. No chyba nie byłem. Ale też bez sensu tu przychodzić w ogóle. No i gdzie jest ten klucz? Back, you boor. I've no time for idle chatter. A mnie przestraszyłeś, głupku. O! Klucz Dedala. Tam szła ta pani Scribner, widzieliście? Ciekawe, co by się stało, jakby mnie tu przyłapała. No znajdujemy te klucze w całej szkole. Fajnie. Udało się. Kolejny żeton domu. Nie mam pojęcia, ile my ich już mamy. Klucze Dedala 7 na 16. To prawie w połowie jesteśmy. No i spoko. Chodźmy na te zajęcia z zielarstwa. Oczywiście będzie się musiała zmienić pora dnia w ranek. Ale to spokojnie się zmieni. Revelio. Nic tu nie ma.
Tutaj to wielkie drzewo to był ten. Do zbierania. Znaczy była ta strona Revelio. Już plączy mi się język. Co to? How nice to see you, my young friend. Liście dyptamu. Super. A, i tutaj mamy coś do zbierania. Mamy tantakulę. Mamy dyptam. Tu coś mamy. Malwę. Mamy. O! Droga profesor Garlick, to bardzo miło z pani strony i do tego pamiętała pani, że najbardziej lubię truskawki. Słodziutkie, więc nic dziwnego, że mugole tak za nimi przepadają. Wszystko, co pani uprawia, zawsze jest najwyższej jakości. Od lewizji po jeżyny. Mam nadzieję, że moja wspaniała siostrzenica co nieco się pod pani opieką nauczy. Lenora wręcz panią uwielbia, tak jak zapewne wszyscy uczniowie. Jak zwykle gorąco pozdrawiam, Eleonora Everly. Tutaj też dyptam. Fajnie jest zdobywać te notatki. Dużo mi to daje satysfakcji, zwłaszcza, że ich nigdzie nie ma jakoś rozpisanych. Tutaj malwę też pozbieramy. Ostatnio mówiliście, że w ogóle nic nie zebrałem w szklarni. No to gałąz kardestu ptasiego. Czemu nie? I chyba nic tu nie ma już. Chyba zdobyłem wszystko, co miałem zdobyć. Chyba możemy iść na tę lekcję. No to zaczynamy. No, nastał dzień. A, i możemy rozpocząć misję po prostu. Good morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here, you'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacula than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. No dobra. Ciągnę. Trochę jak w tramwaju, jak babeczka z gówniakiem usiądzie. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone! Now, for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I need to have a brief word with her. The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. I wonder if hippogriffs like knotgrass. Super macie przemyślenia. I do wonder about Professor Fig.
He's hardly ever in his classroom. Most strange. Ja w ogóle już widziałem memy z profesor Garlick, że ona jest jakaś hot bardzo. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. Podrywamy panią profesor. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You've visited the magic neep. Wonderful! A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Niffler's fancy or roses? Też piękne przemyślenia. Dobrze, zasadźmy je tutaj. W sensie te nasiona dyptamu. Properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Cenna wiedza. Stół zielarski. Aha, muszę zasiać jakby dyptam. Okej. 10 minut wzrostu. Liście tego zioła leczniczego są używane w eliksirze wigenowym. Nasiona dyptamu można kupić w magicznej rzepie. Może być uprawiany w donicach różnych rozmiarów. No i dobra. Możesz dodać nawóz do tej rośliny, aby zwiększyć jej plon. Możesz wytworzyć nawóz, wyczarowując kompostownik. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Super zadanie mi dałaś. Mam iść za Pruittem. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there, but you'll lead. Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian! And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh. Well, thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, I would have, if Hecate hadn't stopped me. Didn't she stop that dragon skull from crushing you? Typical Slytherin trick, dropping a dragon skull on someone during a fight. Here we are, home of the Chinese chomping cabbage. Co to jest w ogóle za pomysł na... Go on. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it. They'll do the rest. Zaatakuj manekin szkoleniowy kapustą. Jak to zrobić? L1 i R, by otworzyć menu podręczne i przypisać chińską kąsającą kapustę. No dobra. I L1, okej. Look at that. They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. Just because those cabbages will chomp on a dummy doesn't mean they do the same on, say, a goblin. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Chodzi o marihuanę? Take your time.
I'll see you back in class. Dobra. Liście weźmiemy sobie jeszcze. Dyptamu. Wracamy do naszej ulubionej pani profesor. Z chęcią do pani wrócę. And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves, I shall end our lesson here. Terribly sorry, Mr. Clopton. Never a dull moment when I go home for the holidays. Last year, my mother swore she heard a banshee. She couldn't sleep for fear that one of us was doomed. Did you know that you can use the mandrake to defend yourself? Why, the very idea. Uroczy jesteście ludzie. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. A ja z chęcią będę z panią współpracował. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Nawet nie przeszkadza mi, że jest sympatyczna, jak wszyscy tutaj. Misja ukończona. Mandrakes are really relishing their new pots. Only cost me my damned hearing. 5 minut potrzebujemy jeszcze, żeby ten typ tam urósł. Revelio. Are as necessary in the greenhouse as in the great hall. Dobra, dziękuję bardzo za uwagę. Mamy misję główną jeszcze jedną. Co mamy w inwentarzu? Aha, notatkę. Dobra. Liście dyptamu, gałązka ardestu ptasiego, malwy i ślazu. Dobra. Misje. Zajęcia z eliksirów. Następne zajęcia, w których mam wziąć udział, to lekcja eliksirów. Prowadzi je profesor Sharp. Idziemy do niego. Przy okazji sobie później ten dyptam wyhodujemy. To będzie w lochach, nie? Mi się wydaje. Handy resource indeed, your field guide. I should think Professor Garlick would be more careful with her mandrakes. No nie wiem, stary, ty uważaj ze swoimi dziećmi i wnukami, bo narobią trochę zamieszania. Nie mogę się powstrzymać nigdy, jak tu przychodzę. O, tędy. Tędy jeszcze nie szedłem. Or someone from the ministry guarding the school. Revelio. Professor Black would never allow that. It would make him look completely incompetent, which he is. Patrzcie. Klucz Dedala. Lecimy sobie za nim. I oto jest, proszę bardzo, kredens domowy. Super. Yes. Wow, jestem coraz lepszy. I jesteśmy w połowie wszystkich żetonów domu. Super. Skrzynia. Niebieskie okulary z 4 szkłami. Trzeba się zainteresować. I znowu w sali głównej jesteśmy. Dzień dobry. O matko. Eliksiry, jak cudownie. Ale wydajesz się chyba sympatyczniejszy niż profesor Snape. I chyba bardziej ogarnięty niż Slughorn. Odznaka Aurora profesora Sharpa. Wow, on jest Aurorem? Aurorzy to strażnicy prawa magicznego ministerstwa, chroniący świat czarodziejów przed wszelkimi zagrożeniami, szczególnie ze strony czarnej magii. Ta odznaka Aurora należy do profesora Sharpa. Ma mój szacunek. Nagle. No ale mogę coś tutaj jeszcze zdobyć? Może jakąś notatkę?
Dobra, rozpoczynamy misję. Już drugą dzisiaj. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wiggenweld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Spoko, panie profesorze. Ciekawi mnie ta minigierka, zwłaszcza mam w pamięci Księcia Półkrwi. Even motion when crushing your ingredients. Widzę, że jest dosyć podobna. Będziemy machać gałką. Be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Soku z chorbotka dodajemy. I mieszamy. No okej, czyli tak jak w Księciu Półkrwi podobnie. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct? Yes, sir. Good. For the moment you can find the ingredients you need in my office. But in the future you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time around. Już mnie wkurza to, że temu naszemu bohaterowi się tak wszystko udaje. Już nie mogę, no. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. To współczuję. My Wiggenweld potion's utter rubbish. Wish I could just replace it with one from J. Pippins. Professor Sharp must have learned a lot during his time as an Auror. I wish he talked about it more. Fine job brewing your first Wiggenweld potion. But there are many potions yet to learn. This is going to be a busy year. Nie życzysz mi najlepiej? Jeszcze ty. Proficiency in potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough. Myślałem, że to uczeń, a nie profesor. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. You remember me, don't you? Gareth Weasley. Ah, yes. We met in the common room. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. Nie ma problemu. I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Zbierz jaja popiełka, zbierz futro mrocznego wilka i zdobądź pióro świergotnika dla Gareta. Zorbowa, data 31 grudnia 1875. Nadawca biura autorów, temat Borgin i Berks. A co ciekawe, w ogóle Berks jest błędem tłumaczeniowym i już tak został w polskim przekładzie jako Berks. Tak naprawdę to jest Berk. Bo
to jest tak, że sklep nazywał się Borgin i Bergs z apostrofem przed S, bo to tak się robi, że u Borgina i Bergsa na tej zasadzie. W sklepie Borgina i Bergsa dochodzi do zwiększonej aktywności poza zwyczajowymi godzinami pracy, szczególnie bardzo wczesnym rankiem, kiedy na tyły sklepu docierają podejrzane dostawy. W oparciu o posiadaną wiedzę na temat reputacji sklepu zwiększamy liczbę aurorów, jaka będzie obserwować ten przybytek. Wyznaczono ciebie do tego zadania, oczekuj na dalsze rozkazy. Ale już tak został ten Bergs w polskim tłumaczeniu po prostu. W późniejszych częściach i w późniejszych wydaniach. Chociaż co do wydań nie jestem pewny, bo muszę sprawdzić to w najnowszym wydaniu. Co ciekawe, to było 15 lat temu, może tak właśnie to doprowadziły, wydarzenia u Borgina i Bergsa doprowadziły, że zaczął kuśtykać. A przy okazji, kurde, czemu oni tego sklepu nie zamknęli? Przecież to jest tak posrane miejsce. Gniazda wyposażenia są pełne. Ajajaj. Gdzie? Trzeba się będzie wybrać do Hogsmeade. Niemożliwe, że są pełne. No dobra, nic nie zbiorę. Póki co. Co mam tu nowego? Odznakę. O, mam jakieś nowe ziółka. A, futro. Futro wilka. Kawałki futra zebrane z przerażających wilków. Jest to składnik używany przy ważeniu eliksiru Edurus. To dzięki. Notatka służbowa jeszcze tutaj. Co jest w inwentarzu jeszcze? Aha. Futro wilka. O, pióro. Świergotnika. I jaja popiełka. Your potion station's organized and free of clutter. Here's the flopper feather you wanted. Brilliant! Thank you. This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Specjalnie to się nie kryjecie. Gdzie jest moje stanowisko? Tu. Should you chop the Diddney or crush it? The wrong answer could result in the unfortunate loss of your eyebrows. Mamy eliksir Edurus. 28 sekund się będzie ważył. Eliksir wzmacnia obronę osoby, która go wypije, pokrywając jej ciało twardą, kamienistą skórą. Fajnie, to mi się też przyda w walce. Trzeba będzie się przejść do tych cwaniaczków z klubu pojedynków i im nakopać. Okej. Mogę jeszcze zrobić? Nie. Sok z chorbotka by mi się przydał. And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Ah! Get it! Dragon Tongue! What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. Dobra, nie strasz, bo wiadomo. I brewed an Edurus potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here.
Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Dziękuję bardzo. Pogadam sobie jeszcze z wami. Professor Sharp said that Wiggenweld potion can treat injuries. Hope I never need it. That was an interesting class. Thanks to you. Wasn't precisely what I had in mind, but it was still brilliant. I appreciate your help. I hope Sharp wasn't too disagreeable when you handed in your potion. Heard him talking about taking responsibility. Professor Sharp was annoyed, but we sorted it out. No harm. Cheers to that. He probably had a good chuckle after we left. Jeszcze nie wyszliście. Rough, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or two in his day. Best be off. Next time we talk, I promise. Fewer explosions. Kurde, żeście to fatalnie rozegrali, przecież wy to wszystko na widoku robiliście. Czego ty się spodziewałeś? Głupku. Kurde, kocham po prostu inteligencję tych ludzi tutaj. I was impressed that you were able to answer Professor Sharp's question about the Wiggenweld potion. Oh, you're the new student. I've heard much about you. Thank you. I'm Amit, by the way. Pleasure, truly. And I've never seen anyone brew such a flawless Wiggenweld potion on their first try. Well done. No już przestańcie, przestańcie. Professor Sharp didn't seem as impressed as you are. Don't take it personally. Professor Sharp wouldn't be impressed by a troll reciting the tales of Beetle the Bard backwards. And in gobbledygook. A fascinating language, by the way. Neither here nor there, really, but I am a self-taught speaker. Merlin's beard, good conversation is the enemy of free time. I must return my book, Gateway to the Far Stars, before my next class. Speaking of stars, we'll be in astronomy together. You'll love it. Professor Shaw is firm, but quite clever. See you soon, no doubt. O matko, następne zajęcia? Ugh, my robes are going to reek from Gareth's inspiration for the rest of term. Don't fret if you run out of ingredients. I simply grow most of what I need. Okej, dzięki za radę. Możemy już chyba sobie iść tutaj. Witamy ponownie. What are you up to now? Okej. Zdaje się, że to tyle. Mamy jeszcze jakieś misje z zajęciami? Zobaczmy sobie. Nie, mamy dziewczynę z Ouagadougou. Mamy się spotkać z Nati. To jest trzecia rzecz w kontynuowaniu szkolnego życia do powrotu profesora Figa. Zajmiemy się tym. Polecimy sobie jeszcze w międzyczasie, pójdziemy sobie jeszcze w międzyczasie do Hogsmeade. I myślę, że zrobimy to wszystko w następnym odcinku. Tymczasem co do tego odcinka, to mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak było, no to wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją. I widzimy się następnym razem. To by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę, trzymajcie się i cześć.